Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من كذب علي متعمدا», шайна тӀе харцдерг дийцинарг милла валахь, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хаа хууш. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла бохуш, хӀума дийцийла цо. Я пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дина бохуш, хӀума дийцийла цо. Пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду хӀара бохуш, дийцийла цо. Ша дуьйцуш дерг хьадис доцуш хьан. Цо дуьйцуш дерг хьадис доцуш хьан. Иштта дий къамел деш верг милла валахь а, «فليتبوأ مقعده من النار», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна жоьжахати чохь кечйина меттиг ю шуна, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна жоьжахати чохь кечйина меттиг ю бохуш, хӀун бахар ду? Цунна билгалъяьккхина уже меттиг йолуш ву жоьжахати чохь. ХӀунда аьлча цо пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла а доцуш, дина а доцуш долу хӀума нахана юкъахь и даржо гӀерташ ву иза. Цундела чӀогӀа опасно хӀума ду и, чӀогӀа кхераме хӀума ду и. Вай динехь шайна хууш, шайна къеггина хууш хӀума а доцуш хӀума дийцар. Пайхамаро аьлла я АллахӀо аьлла бохуш. ХӀунда аьлча ахьа аьлча вукхо пайхамаро аьлла бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаъ юьйцу Ӏамал ма ю цунна царна. И дӀахьеша пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцина а ца хуьлу, я аьлла а ца хуьлу. ТӀаккха АллахӀу Ӏазза ва Джалла шен сийдолу Къуръан чохь аьлла: «ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب بغير علم». Шайгахь Ӏилма а доцуша, АллахӀана тӀе харцо кхоьллинчул а доккха зулам дина мила ву боху АллахӀо. Цул доккха зулам динарг мила ву боху АллахӀо. То есть, ва а ма вац боху цул доккха зулам динарг. Шайгахь Ӏилма а доцуш АллахӀана тӀе харцо кхуллуш волу стаг валла. Цундела бусалба стаг кхера везаш ву. Ша олуш долу хӀума дин царна долу хӀума АллахӀо, цуьнан Элчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла олуш долу хӀума тилам бан безаш ду цо. Я и долуш ду, я и дац.